Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. 2023 Mera Houchongba mayon haira. Khokkha yangkasā khavai CM na kasat haira. Sothang Churachandpurwui holiday ngasāra kajili state sorkarna makhamayā hāngkhamathin shokhaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla Jajo ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Manipur State na Mera Houchongba mayon haira. Ngashan Mera Houchongba kathā rani khamayonwui kankhana maramli matuida, ithum khalattana ithumwui ngalei eina ngashan mangakakha khipānakha makhavang khuimimara da Chief Minister N Biren Singh na kasatsanga. 2023 State Level Mera Houchongba aya Kanglali mayonda CM Biren maso sāda vāzanga. N Biren na kahāng kaphung eina tampak khangashik amahā kachithei rani Mera Houchongba hili henkhamei maleimana. N Biren Singh na kahāng ngalei hiwui miyur ngatateidawui alungli khangashik chitheida sorkarna Kangla Shaswui kabak khuishokmi, Kangla Western Gate shungmida Eastern Gate shomihaira. Sorkarwui Go to Hills eina Go to Village khuikharā kala kaphung pamli 2021 to 22 budget allocation khami maram white paper da shokmiya kaji Biren na hāngsanga. Khokkha sākhavai ithum ngateida mapanpaimana kajila CM na hāngsanga. Khangachā timlonli sākazei ecological imbalance maramlila hāngda sorkarna reserve forest pambing mang ngakkhuika kajina mibingli ichichāshi kharam eina kasham thuika da kasā maningmana da Biren na hānga. N Biren Singh wui Mera Houchongba Chanpur State wui communities saikora khokkha sāda chingri eina okthuiranu kaji seihā tui eina kupsanga. Mera Houchongba 2023 kazip chili Minister Y Khemchand, Konthoujam Govindas, Doctor Sapam Ranjan Singh, H Dingko Singh, Th Basanta Kumar Singh, Kashim Vashum MP Rajya Sabha Maharaja Leishemba Sanajaoba, MLAs Irangbam Nalini Devi, Leishiyo Keishing, Sapam Gunjakeshwar Singh, Laurembam Rameshwar Meitei, Th Shanti, Chief Secretary Doctor Vineet Joshi, Village Chiefs, Village Authorities, Culture Experts bingna vāzanga. Chief Minister na kazip chiwui souvenir la chihomihaira. Athumna khangavap chitheida pāngran ngathā khangarok atamli khuikai. Ajakumwui Khonglei Hanba AS Wungnaoyo Zimik Mera Houchongba Award chi DK Mothilphung Maringli mihaira. Zingkum 81 kakahai DK Mothilphung Maringli Tengnoupal District Konaltang Village wui Chief na. Churachandpur katamnao longnaobingna hapta kachidawui Friday sothang shooting sāra da tuitak katāwui vang state sorkarna saklāk eina hāngmathin haira. Churachandpur based Joint Students Body na notice mikashokli district chiwui government offices eina educational institutions saikora Friday kachida shooting sāra da ngavao kahaina. Tuitak chi ainli matun makānda otsakna da state sorkarna makhamayā phongshok haira. Chief Secretary Vineet Joshi na maram chiwui Chanpur kashokli kahāng, Churachandpur katamnao long body china institutions la apamwui aming ngachei khavai kasā kala Churachandpur DCs, SPs, ZEO, ADCs, government school, college bingwui hapta shuti Friday thang sāra da tākahai chi totally illegal na jihaira. Maram chiwui eina makhamathā otshot mashok khavai sorkarna precautionary measures khuihaira da hānga. Kala chikathā pao yaruili ngayao khami chi ngaleiwui security li sāza kapaina kaji hāngda yaruinala chikathā pao chili mangahānkāla machihānalu da sorkarna ngakao haira. Churachandpur Joint Student Body china achahon tarik 26 thang pao kashok athishurda saklāk kahai atam hitharanla education friendly environment leingasakra da kaji ningrin leida athumwui khak sorkarna nganāsangmi khavai hāngkahai tuitak chi katāna chi. Ukhrul District wui mi phangā zangda kachihān akhawui vang kazat motorcycle tour kupsang haira. Jat yur miyur ngatateidawui alungli phap tākhangarok khuirāda ngashim khami thong semmida khokkha kasā ningrin kazumsangmi khavai Ride for Common Hope kaji tuikui azingli motorcycle tour chi kazat kasāna. Tour chi team khani akhashina Ukhrul District wui eina haophok kala akhashina Assam Guwahati wui eina zatphoka. Nagaland li ungsokhuiya. Athumna Ukhrul Town wui eina achahon tarik 22 thang zatphok kala Guwahati shong eina tarik 18 thang zatkaphokna. Motorcycle tour chili kazang Shangjamna kahāng, athumwui shongza chi motorcycle expedition mang mangasāla Nagaland achana ngarāli seihā sak eina khangarum atam ngasāya. Tour kazat chi Dimapur, Biphema, Zubza, Kohima, Pfutsero, Phek, Jessami, Meluri, Waziho, Shilloi Lake kala Phokhungrili vāzangda athumna apam ngatateidawui mibingli connect kasā samphanga. Athumna khangasam pampamli seihā khangarum ngashanla khararchan khangatha atam samphanga chi. Athumna khokkha kasāli shitsanga kaji hāngda leihā thari ngateilala wuklung khangarai, mainao ngarāwui amahā chithei khangarok tour ngasāya da hānga. Athum khami shima ngasāda vākazangli Nagaland la khaung ngatateidana lumlāk eina sākhami chi wuklung ngaphaowa kaji tour chili kazang aran chihuina hāngsanga. Tour chi Ukhrul Headquarters li kupsangda Phungyo Baptist Church Pastor Reverend Zaklei Kapingwui shim Tangreili khongkhai ungkhui seihā sākhuida ngathāna. Pao hi Ukhrul Times wui eina kakhuina. Tangkhul Katamnao Long Shillong wui zingkum 60 angasut ungkashung Diamond Jubilee mayon haira. A Glimpse into the Past, A Vision for Our Tomorrow kaji hili tuikui azingli Jubilee ranye chi Lairity International Centre for Performing Arts and Culture, Mawkasiang, Shillong li khuikāya. Angarān angye chili Meghalaya wui Deputy Chief Minister Prestone Tynsong na maso sāmi. Supercare Hospital Shillong wui Senior Consultant Soror Mezunetu Raleng na khayao sāmi. Keynote speaker sāda Customs and Indirect Taxes Joint Commissioner IRS Ngahanyui Zimik la kazip chili vāzanga. Angarān angye chili ringnaiwui awunga ava avābing kala Tangkhul Katamnao Long Shillong wui ex-president bingla vāzanga. Masowo Prestone Tynsong na kahāng, a mapharāranglakha atam eina Tangkhulnao Meghalaya li leihaira kasāna. 1972 li Meghalaya statehood khangahanlila Tangkhul Katamnao Long wui kathānabingna sharuk khuimiya da Tynsong na ningkashi phongshoka. North East State chishat hina khokkha sāda khalei thāda vāshum khavai kasatsangda katamnaobing mathuk khavai Meghalaya wui Deputy CM Prestone Tynsong na kathong haira. Doctor Raleng na khamatuili kahāng, katamnaobingna haksang rarsangda phākhamei kashung khavai maramli kazumsanga. Tangkhul Katamnao Long Shillong wui President Themreingam Pheirei na khamatuili kahāng, 1963 wui eina haophoklaga aja zingkum 60 kakashungwui nitrei rāshungda thānrāmi kahaibingna chikatmi kahai mamalaipaimana. Shillong wui President sāmi kahaibing chi yur kasemli kazangbing serna kaji hāngda katamnaobingna Shillong hiwui eina akhava kahakhak mashoksālala angayung hiwui eina haophok khavai sāsa da President Themreingam Pheirei na kasatsanga. Kazip chili special artist sāda pakmi Mahongnao eina Theithei Luithui kala Tangkhul musicians Chaonaola vāzanga. State Child Rights Policy zatnā ngasak khavai Manipur sorkarli ngakao haira. Naoshinaobingwui mashunwui vang ot sāda khalei activist bingna ngakaoda khalei policy chi experts bingli ngasanlaga 2017 kum recommend sāmida Manipur State Policy for Child Rights wui draft sāmi kahaina. Manipur Commission for Protection of Child Rights, MCPCR wui former chairperson S Sharad Kumar Sharma na kahāng policy chi formalities zatran zatlaga mi kahaina kha chi State Cabinet wuili panda khaleina. Cabinet na child policy chi mayāmida gazette li phongmi kahai tharan naoshinaobingwui issue mathālāk eina singkapai haoki kajina. MCPCR thānkazāla Social Welfare Department wui former director sākazā Sharad Kumar na kahāng naoshinaobingwui mashun ngākmiki kaji policy hi darkar sālāk haokida stakeholders saikorana sorkarli ngakao ngachi darkar sāhaira. Wide Angle Social Development Organization wui Secretary Montu Ahamthem na kahāng policy kasemli yaruiwui kaphaning zangranda khuiserda recommend sāmi kahaina kha policy draft chi semmida zingkum 6 kahailala sorkarna khiwui vang mayangsangmi kaji khala phap matāmana kaji Montu na hāngsanga. KCP wui active members phangāli tukhui haira. State Forces na sothang operations khavāli Kangleipak Communist Party KCP Military Task Force wui mi phangā kala athumna phungzat kasā khutlai 11 khuimi haira. Mibing chili Andro PS Imphal East District Yairipok Changamdabi Primary School ngalemli tukakhuina. Athumna hāngphatta kaji athishurda KCP wui mibing china yaruili pheisā khangashai extortion kazatli zangkahai mina. Tukhui kahai KCP mi phangā chi Andro Police Station wuili leidalei. Manipur rot khamaratli ngasunda India li rai sākhavai sāda lei kaji transnational conspiracy case li bail kapo NIA na khalanmi haira. Agency na Karoli mi kasangli kahāng Moirangthem Anand Singh na proscribed organizations li khangashik lei kala awui mibing zangda ana saklāk kahai khutlai ngathanphungda zat kasāli tukkakhuina. NIA na Karoli kahāng Manipur rot khamarat hi shichinkhuida accused china Myanmar based terror outfits li ngasoda India li rai sākhavai la ngalei hiwui rot khamarat zakshisang ngasakkhavai ningrakrak kasāna. Accused chili bail mida chihohai akha investigation zatda khalei chili sāzahaora kala mipā chiwui history pāda chihohai akha ana ngaleiwui security situation hila sāzaki kaji ot vāsā kapai leida bail kapo khalanmi kahaina. Bail application maram Karotna rākhara tarik 8 thang nganāluishitra. Moirangthem Anand Singh li September P tarik 23 thang tukkhuilaga Delhi Karotli khuivāda aruirui judicial custody li leida lei. Pao hi PTI wui eina kakhuina. Manipur hirankha rot marat ngasakra kahai hili ngalei kateiwui pāng zangachākha Parliament session khuikā ngasaklu da political parties tharāna centre li pohaira. Manipur ngatarda khalei hili Myanmar eina Bangladesh wui pāng zanghaira chiakha foreign force li ngarukkhavai khokha tuiret kakhui darkar sāhaira da CPI Manipur State Council former Secretary Laishram Sotin Kumar na hānga. Political parties AAP, AIFB, AITC, CPI, CPIM, INC, JDU, NCP, RSP, SS, UBT na aya press kazipli kahāng sorkarna phareksek eina pamlaga Manipur crisis opposition li phenkapamna. Solution makhuirāmara. Angaret hi sorkar eina intelligence team na sāran makasāwui einala tarākha zanga da Sotin Kumar na hāngsanga. Lan khaleibingshina Guwahati la apam kateili vāpanpaiakha kachāmabingshi chiwui vang chikathā apong maleimana da sorkarna sāran sāmikhavai opposition na ngakaohaira. Parliament State Assembly na kasā eina kapamhaira kala achahon Ukhrulli kapam cabinet kazip chilila shokta khalei rot khamaratwui tuitak khikha makhuithura da left kathāna china sorkarli makhamayā phongshoka. Latluida chiwui khamataiya paobing. 2023 Mera Haochongba mayonhaira. Khokha yangkasā khavai CM na kasat haira. Sothang Churachandpurwui holiday ngasāra kajili state sorkarna makhamayā hāngkhamathin shokhaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.